Benang Labah-Labah by Ryunosuke Akutagawa. Pada suatu hari, Sang Buddha berjalan-jalan seorang diri dengan santai di tepi kolam teratai di Paradise. Bunga-bunga teratai yang mekar di kolam itu semuanya putih bersih, seperti permata tak bercelah. Dan dari inti emasnya, haruman yang sungguh manis terus-menerus menghembus di seluruh udara. Pastinya ketika itu pagi di Paradise. Kemudian, Sang Buddha berhenti di tepi kolam dan mengintai melalui daun-daun teratai yang menutupi permukaan air, ternampak pemandangan di bawah. Kerana di bawah kolam teratai Paradise ini, terletak dasar hell yang paling dalam. Dan melalui air yang jernih sejuk, pemandangan Sungai Sanzu dan Gunung Jarum terlihat dengan begitu jelas, seolah-olah dilihat melalui cermin. Di sana, di dasar hell, pandangannya tertumpu pada seorang lelaki bernama Kandata yang sedang meronta-ronta bersama para pendosa lain. Kandidat ini adalah seorang pencuri besar yang telah melakukan banyak kejahatan, membunuh orang, membakar rumah. Namun dia, sepanjang hidupnya, pernah melakukan satu perbuatan baik. Ia adalah ketika suatu hari dia melalui sebuah hutan belantara yang dalam. Dia ternampak seekor labah-labah kecil merangkak di tepi jalan. Kandata serta-merta mengangkat kakinya untuk memijak labah-labah itu. Tetapi kemudian, tidak, dia tiba-tiba terfikir, walaupun kecil, ini juga makhluk hidup. Membunuh tanpa sebab, walau apapun alasannya, pasti menyedihkan. Maka, dia tidak jadi membunuh labah-labah itu dan menyelamatkan nyawanya. Ketika Sang Buddha memerhatikan pemandangan di hell itu, dia teringat bahwa Kandata pernah menyelamatkan seekor labah-labah. Dan dia memutuskan bahawa sebagai balasan atas satu perbuatan baik itu, dia akan, jika mungkin, menyelamatkan lelaki itu dari hell. Mujurlah, melihat ke dekat situ, di atas daun teratai hijau zamrud, dia melihat seekor labah-labah Paradise sedang menenun benang peraknya yang indah. Sang Buddha dengan lembut memegang benang laba-laba itu dan melalui kelopak teratai putih bersih, menurunkannya terus ke dasar hell, jauh di bawah. Ini adalah Kandata di dasar kolam darah hell, tenggelam dan timbul bersama para pendosa lain. Kemana sahaja mata memandang, hanya kegelapan yang pekat. Dan apabila sesuatu kelihatan terapung samar-samar dari kegelapan itu, ia adalah jarum-jarum mengerikan dari gunung jarum yang berkelip-kelip. Suatu kehancuran yang tidak dapat digambarkan. Tambahan pula, sekeliling sunyi sepi seperti kubur. Dan satu-satunya bunyi yang kedengaran hanyalah keluhan sayup para pendosa. Ini kerana mereka yang telah jatuh ke sini, tanpa ragu, sangat keletihan oleh pelbagai seksaan hell. Kekuatan untuk menjerit pun telah hilang daripada mereka. Maka, malah Kandata, pencuri besar itu, tercekik oleh darah kolam darah. Hanya meronta-ronta, seperti katak separuh mati. Namun kemudian, pada suatu ketika, Kandata dengan malas mengangkat kepalanya dan memandang ke langit di atas kolam darah. Dan lihatlah, melalui kegelapan yang sunyi itu, dari langit yang jauh-jauh, sehelai benang laba-laba perak yang halus dan langsing.
seolah-olah takut dilihat, turun berkelip-kelip dengan lancar tepat di atasnya. Apabila melihat ini, Kandata serta-merta bertepuk tangan kegembiraan. Jika dia berpaut pada benang ini dan memanjat sejauh yang ia bawa, dia pasti akan melarikan diri dari Hel. Bahkan jika nasib menyebelahinya, dia mungkin juga dapat memasuki Paradise. Maka dia tidak perlu lagi dipaksa mendaki Gunung Jarum dan tidak akan lagi dilemparkan ke dalam kolam darah. Berpikir begitu, Kandata segera memegang benang laba-laba itu erat-erat dengan kedua tangannya dan mula memanjat ke atas dengan sekuat tenaganya. Sebagai seorang pencuri besar, dia sejak dahulu lagi sangat biasa dengan usaha-usaha sebegitu. Walau bagaimanapun, jarak antara Hel dan Paradise adalah puluhan ribu liga. Dan walau seberapa gairah pun dia memanjat, dia tidak dapat dengan mudah mencapai puncak. Setelah memanjat seketika, Kandata akhirnya berasa letih dan tidak dapat menarik dirinya naik seinci pun lagi. Oleh itu, tiada pilihan lain. Dia memutuskan untuk berehat sebentar dan bergantung di pertengahan benang. Dia memandang jauh ke bawah dan lihatlah, panjatannya yang susah payah itu tidak sia-sia. Kolam darah tempat dia berada sebentar tadi, kini tanpa disedarinya tersembunyi dalam kegelapan yang pekat. Dan Gunung Jarum yang mengerikan, berkelip samar-samar, juga berada di bawah kakinya. Jika dia terus memanjat pada kadar ini, melarikan diri dari Hel mungkin terbukti sangat mudah. Kandata dengan tangan yang melilit benang labah-labah tertawa. "Aku berjaya! Aku berjaya!" Dengan suara yang sudah bertahun-tahun tidak diucapkannya sejak tiba di sini. Namun, tiba-tiba dia perasan bahawa jauh di bawahnya pada benang labah-labah itu, ramai pendosa tanpa hitungan sedang mengikutinya, memanjat ke atas, seperti perarakan semut yang tidak berkesudahan. Kandata apabila melihat ini, diselubungi oleh rasa hairan dan ngeri, dan seketika dia hanya berdiri ternganga seperti orang bodoh, hanya matanya yang bergerak. Bagaimana benang labah-labah yang langsing ini, yang seolah-olah hanya cukup kuat untuk dirinya sendiri, dapat menahan berat begitu ramai orang? Jika secara tidak sengaja ia putus di tengah jalan, maka dia, orang penting yang telah memanjat sejauh ini, terpaksa jatuh terjerumus kembali ke Hel tempat dia berasal. Perkara sebegitu pasti mengerikan. Namun, walaupun dia berpikir begitu, ratusan ribu pendosa merangkak naik dari dasar kolam darah yang gelap, berkerumun, dan dengan gigih memanjat benang laba-laba yang berkilau halus itu dalam satu barisan. Melainkan dia melakukan sesuatu sekarang. Benang itu pasti akan putus dua dari tengah, dan mereka semua akan jatuh. Oleh itu, Kandata menjerit dengan suara yang lantang. "Hei, kalian para pendosa, benang labah-labah ini milikku. Dengan izin siapa kalian memanjat? Turun, turun!" Pada saat itu juga, benang labah-labah itu yang sebelum ini sempurna dan utuh, tiba-tiba putus dengan bunyi pop yang tajam dari tempat Kandata bergantung. Maka, Kandata tiada pilihan lain. Dalam sekelip mata, membelah angin, berpusing seperti gasing, dia terjunam kepala dulu ke dalam kegelapan yang pekat, hilang dari pandangan dalam sekelip mata. Yang tinggal hanyalah benang labah-labah Paradise berkelip samar-samar, bergantung pendek di tengah-tengah udara langit
tanpa bulan atau bintang. Sang Buddha berdiri di tepi kolam teratai di Paradise, dengan tenang memerhatikan seluruh urutan peristiwa ini. Dan apabila Kandata tenggelam seperti batu ke dasar kolam darah, dia menunjukkan wajah sedih dan mula berjalan-jalan tanpa tujuan sekali lagi. Keinginan Kandata yang kejam untuk melarikan diri dari hell sendirian, dan dia menerima hukuman yang setimpal dengan hatinya, lalu jatuh kembali ke hell asalnya. Ini, pada pandangan Sang Buddha, pasti kelihatan menyedihkan. Namun begitu, teratai-teratai kolam teratai Paradise tidak menghiraukan perkara-perkara sebegitu. Kelopak putihnya yang seperti permata melambaikan kelopaknya di sekeliling kaki Sang Buddha. Dan dari inti emasnya, haruman yang sungguh manis terus-menerus menghembus di seluruh udara. Pastinya ketika itu hampir tengah hari di Paradise. Di A Shoujo Spins Another Age, kami membawakan Anda karya agung sastra Jepun dalam 25 bahasa setiap minggu. Sila langgan dan suka untuk menyokong kami.